Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, ma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, puji syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, pada pagi kini kita bisa hadir salat berjamaah. Biasonyo awak ari Jumaik ko sujud sajadah atau sujud tilawah. Nan sujud sajadah tu, nan ka baco adalah apabila dibaca surat-surat sajadah. Salah satunyo surat sajadah, nyo ndak mesti hari Jumaik je deh. Hari Sabtu, hari Minggu, pokoknyo lai tabaco dek awak surat sajadah tu, lansuang awak sujud. Walaupun, atau contohnyo awak sadang mambaco je, ndak sadang salat doh, bisa lansuang sujud. Nah, jadi hadis Nabi tu, apabila idza qara'a ahadukumus sajadah, kemudian langsunglah nyo sujud kalau nyo mambaco surat sajadah, tibo di innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukiru biha kharru sujjada. Jadi kharru sujjada. Mereka jatuh langsung dalam keadaan sujud. Jadi itu. Jadi ndak mesti hari Jumat, hari Sabtu, hari Minggu. Pokoknyo ndak lah sadang salat awak kalau mambaco itu, contoh sadang baco Quran ni, Bang. Baco surat sajadah tu, lansuang awak sujud. Bacolah sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tapi awak mambiasonyo itu adalah hari istimewa, hari Jumat. Salawat dan salam kita kirimkan kepada arwah junjungan kita, yakninyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa manusia dari zaman jahiliyah kepada zaman Islamiyah seperti yang kita rasakan sampai saat kini. Baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu, kita lanjutkan kajian fikih awak. Masih tentang bab puaso. Panjang lah. Iko kalau bisa tamaik, tapi kalau ndak tamaik tu di ma tibo aja lah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innama yajibu saumu Ramadan ala kulli mukallafin. Sesungguhnyo puaso itu, puaso Ramadan itu diwajibkan setiap orang-orang yang mukallaf. Jadi, puaso Ramadan iko diwajibkan kepada orang-orang yang sudah mukallaf namonyo. Itu istilah terhadap orang yang sudah balig dan berakal. Jadi, apokoh nyo lah balig, lah balig ko nyo lah gadang. A ukuran gadang iko. Alah, nan laki-laki lah bamimpi. Lah bamimpi basah. Kalau bahaso kami pesantren, buah ko dibaco lah naiak pesawat mimpi. Nah, kalau nan padusi, inyo lah apo tu? Menstruasi. Jadi, ka urang nan lah mukallaf itu, mukallaf tu artinyo lah dibebani ka inyo perintah untuk melaksanakan sagalo nan disuruh Allah. Jadi, kalau awak lah balig, tu lah melekat di awak kawajiban di awak mangarajoan a nan disuruah di Allah Taala. Lalu kamudian, nyo lah berakal. Jadi, indak ado urang nan ka wajib puaso ko adolah urang lai baka. Baka tahu deh, ko nasi ko. Dimakan nasi ko, baka puaso deh. Itu urang nan baka. Tapi kan ndak tantu deh doh. A namonyo tu, kalau kayu dibaka, dimakan ajo abu tu. Itu namonyo ndak baka tu doh. Takah kasus Nabi Musa katiko nyo masih kenek, kan pernah digendong dek Firaun. Sadang digendong Nabi Musa ko dek Firaun, Firaun ko bajangguik, diegang jangguik Firaun ko dek Nabi Musa. Ah, tapakiak-pakiak Firaun deh. Wayoi-wayoi Firaun deh. Iko nan ka mambunuah den ko mah, kecek Firaun. Nyo lah mambuek paraturan ko, sia nan punyo anak laki-laki, dibunuah anak laki-laki tu. Kironyo Nabi Musa anyuik, dianyuik tu dalam gaek, salobok di urang rumah, dibaok bana ka istana tu. Ha, itu bana kiro nan ka manjatuhkan karajaannyo. Jadi, puaso tu diwajibkan kepada orang yang sudah mukallaf. Yang mukallaf ko nan lah sudah melekat kewajiban untuk mangarajoan a nan disuruah dek Allah Taala. Lalu sia lai, mutiqul lahu, nan urang mutiqillah, urang nan lai mampu lo puaso, urang nan lai talok lo dek e puaso. Nah, baik itu dilihat dari secara kasat mata, secara kenyataan, badannyo gadang, inyo lah balik berakal. Awak ndak talok dek awak puaso doh, cek. Ha, itu namonyo tu mampamainan agamo namonyo tu. Jadi, kalau urang nan lah balik, urang lah berakal, kalau nyo lah babadan, istilahnyo, mampunyo untuak puaso, ndak kuruih karampiang bana, ndak sakik doh. Ha, itu dianggap mampu tu, talok deh. Tapi kalau mangecek ndak talok dek awak doh, tapi aka-aka je neh. Dilihat secara kasat mata, secara kenyataan, kalau manuruik dokter gai, talok deh gai, ko pangana je neh, ndak ado puaso neh. Fala yajibu ala sabiyyin wa majnunin. Jadi, puaso ko ndak wajib kapado anak kenek doh, ndak wajib ka bayi doh. Nyo ukurannyo kan tadi, anak kenek umua 2 tahun kan anak kenek, bayi. Bayi tu kan balita, bayi 5 tahun. Tapi anak-anak awak kini, zaman e, anak-anak 5 tahun tu je lah talok dipuaso. Tapi itu tidak wajib. Tapi kalau awak maajan ka inyo, mambiasoan ka inyo puaso, itu tidak ada masalah. Kajie indak wajib ka inyo doh. Tapi kalau yang sudah mukallaf, yang sudah balik, wajib dek puaso. Tapi kalau anak ketek, itu di awak maajan supayo nyo taraja-raja. Jadi, baso urang awak e, kenek taraja-raja, gadang tabao-bao, lah tuo tarubah tido. Indak lo wajib puaso tu ka urang gilo doh. Jan berang lo awak ka urang gilo. Urang gilo nyo makan, tapi labuah. Dulu sia namo nan almarhum nan rambuik anu tu? Pian, almarhum Pian. Lah maningga, nak. Jadi, lah lamo, eh. Sabab itu nan terkenal, eh. Orang gilo yang terkenal seantero Lubuak Aluang, Pian tu. Lalok, eh, dima takantuak je deh tu. Jadi kok berang lah ka urang gilo, jan, namo juo urang gilo, urang ndak baraka. Makan ado jago, "Eh, makan je, eh, makan je." Jan berang lah ko bapungkang lah ko. Ndak boleh disakiti. Jadi, nan inyo tu ndak wajib, ndak melekat kewajiban di inyo puaso tu doh. Tapi kok ado lo urang nan cegak, tapi kagilo-giloan. Nah, itu namonyo tu babuek-buek gilo namo tu. Jadi, buliah jadi keceknyo, puaso ndak? Ndak, berarti gilo cubo. Puaso ndak? Ndak, berarti kenek. Nyo lah gadang, tapi ndak puaso. Nyo cegak, tapi ndak puaso. Agiahlah, berarti gilo itu. Kecuali berikutnyo lai. Ndak lo wajib puaso ciek lai ateh urang nan indak talok dek puaso. Dek karano a? Dek karano nyo lah tuo atau sakik nan tidak bisa diharapkan sembuh lai. Jadi, ndak lo wajib puaso doh. Kok ado urang duo lah tuo renta. Kalau ko kan ado nan tuo renta, kan, nah. Ko masih gadih matak tu kan. Tuo renta. Kalau, hah? Masih ting-ting baru. Artinyo adolah urang tuo nan lah berbaring sajo nyo di rumah lai, ndak talok manga-manga lai, kok ka diubek ge lai namonyo ndak ado ka cegak ge lai. Jan dipapaso lo nyo puaso. Sabab baa? Kalau seandai masih bisa diharapkan nyo cegak, silahkan nyo puaso, nyo sakik tu, nanti ado melekat kewajiban ganti. Tapi, kalau nyo lah tuo, Lah tuo ko lah tuo renta. Ajo nan ka diaruak lai. Lah manunggu hari tu nyo lai. Tu ndak buliah lo dipaso nan poso tu lai. Lah, jadi ndak wajib. Kalau urang nan takah tu baa, urang nan tuo renta, ado dalam Quran tu, "Wa 'alal ladzina yutiqunahu." Urang-urang nan lah tuo renta, atau urang nan sakik ndak mungkin diharapkan sembuh lai, fayalzamuhu muddun likulli yaumin. Mako nyo wajib mambayia fidyah. 1 mud bagi satiok ari. 1 mud ko satu hari yang mengenyangkan. Jadi, kalau seandainyo ado urang tuo renta, kemudian urang sakik ndak mungkin diharapkan sembuh lai, ndak wajib dek nyo puaso tu doh. Jan dipaso-paso lo. Agamo iko ndak mempersulit doh. Agamo ko memberikan kemudahan, tapi jan dimudah-mudahan. Awak lah tuo, pi cuma masih bisa talok puaso. Jan awak mangaku tuo je. Itu mako dicaliak secara kasat pandangan mata. Nah, tapi kalau seandainyo lah tuo renta, atau nyo sakik ndak mungkin ka cegak lai, mako nyo ndak wajib puaso doh. Tapi, inyo berkewajiban memberi makan anak yatim, orang miskin, memberi makan terhadap orang miskin, satu hari itu namanya 1 mud. Etonglah 1 mud tu adalah makanan yang mengenyangkan dalam ukuran sehari. Bara makanan sakali makan hargo kini? Nasi pera bara kini siko? 15. Bara kali urang makan bisuak? Duo kali. Duo kali berarti 30 ribu. Tigo kali. Ayo, kini urang miskin kini kan nyo lah modern lo kini. Makan lah banyak lo kini kan. Nah, kalau awak babuek baiak, lebih banyak itu lebih bagus. Awak ka baragiah nyo mah. Tapi kalau awak ka mambayia mud kiro pitih awak ndak lo cukuik lo doh, tantu sekedar standar lah. Standar makanan, satu hari makanan bagi orang miskin. Hah? Ado tu, ado ketetapan Baznas. Baznas alun tu menetapkan anu lai. Tapi standarnyo tu kalau makanan sehari tu kayaknyo 30-an lah. 30. Bara tu? 35. Sarapan kini bara lontong hargo kini lontong? 5.000, berarti 35 tu. Lontong 5.000, nasi 15.000, makan siang, makan malam 15.000, 35 lah. Itu kan tergantung harga yang berlaku di wilayah awak. Jadi satu negeri itu bisa berbeda penetapannya. Yang penetapannya tu akan tergantung kepada standar makanan di nagari awak. Samba tergantung samba. Dulu ambo makan samba talua babalah ampek. Talua buliah babalah ampek, saparampek. Lamak yo makannyo, abih je nasinyo. Kalau di pesantren makan, tapi anak santri kini kan nyo ndak lo takah dulu tu lai. Nyo lah pakai protein. Wala ala haidin wa nufasa'i. Tidak termasuk bagi perempuan yang haid dan nifas. Jadi, kalau perempuan yang haid dan nifas, dianggap mereka berdua itu adalah masih mampu. Inyo ndak bapuaso kini doh, tapi inyo wajib mambayia di ari lain, bukan mambayia pidiah lo. Iko nan paralu didudukan. Lah, kato Allah Ta'ala, "Wa man kana minkum maridon, fa man kana minkum maridon au ala safarin." Maridon tu adalah orang yang sakit, nyo sakik kini, tapi masih ado bisuak cegak, talok dek mambayia puaso. Fa iddatum min ayyamin ukhar, wajibnyo mambayia puaso. Bukan mambayia pidiah. Nan wajib mambayia pidiah tu, nan indak puaso tu, inyo mangganti jo pidiah, inyo lah tuo, bilo lo ka diganti puaso tu lai? Tu ndak ka talok gai dek doh. Atau urang sakik, ndak ka mungkin gai ka cegak doh lai. Inyo je ndak ka cegak doh lai, bilo ka diganti puaso lai? Mangko ka ganti e adolah mampidiah. Takah tu bana puaso. Ndak talok dek awak puaso lai, dah lah tuo bana, baganti namo pidiah. Tapi bagi parampuan yang haid atau yang nifas, ko manuruik mazhab Syafi'i ko, ambo mambaco dalam manuruik mazhab Syafi'i, itu wajib dek nyo mangganti di hari lain. Jadi, ndak maambiak fidyah doh. Ah, wajib e mangganti di hari lain. Mangko ambo salalu maetong-etong rumus ibu-ibu ko. Kan disabuik mano di siko ko, itu secara syarak, ibu-ibu yang haid dan nifas, tu wajib mangganti di hari lain. Contoh, atau termasuk anak atau ibu-ibu yang menyusukan. Menyusui, eh. Menyusui, menyusukan. Tu awak menyusukan, menyusui, eh. Nyo beda tu menyusukan jo menyusui, eh. Nah, jadi kalau seandainyo ibu-ibu hamil, ibu-ibu hamil, inyo bapuaso, khawatir terhadap dirinyo sendiri, nyo kan hamil, Bang. Nah, kemudian, khawatirnyo terhadap dirinyo sendiri. Maka, nan bagi perempuan takah tu tadi, inyo adolah tetapnyo mambayia qada. Tetapnyo mambayia qada, nyo ado rumusnyo tu. Kalau seandainyo takut terhadap dirinyo sendiri, kemudian atau takut terhadap diri sendiri dan terhadap anaknyo, kemudian yang katigo, takutnyo terhadap, khawatirnyo terhadap, tidak terhadap dirinyo sendiri, tetapi hanyo khawatir terhadap anaknyo. Kalau seandainyo khawatir terhadap anaknyo, terhadap anaknyo sendiri nyo takuiknyo, itu adolah inyo mambayia, apo namo tu, mangqada dan mambayia fidyah. Jadi di mazhab Syafi'i tu, nan mangqada ko tetap wajib. Ndak ado bisa tergantikan dengan fidyah doh. Justru ado nan batambah, qada iyo lo, mambayia fidyah iyo lo. Double, dobel. Ndak double, dah dobel, eh. Jadi, iko nan paralu diingekan. Meskipun beberapa imam mazhab lain mangecekan bisa diganti dengan fidyah. Nyo dalam kajian iktikad awak ko ndak bisa dicampua-campua adukan doh. Oh, nan ka mudah kini pakai mazhab Hanafi, nan ka ringan ko pakai lo mazhab Maliki. Ndak, kalau bisa awak tidak mempercampur adukan, konsisten di awak. Kalau talok dek awak puaso, dek a nyo bayia lah puaso tu liak. Tapi puaso tu kan manyehatkan mah. Jan mantang-mantang awak kayo ko, awak bayia je fidyah, ancak bana tu, awak bayia je puaso ko sado e. Lah, jan diganti lo puaso ko jo pitih je. Nan ka mangganti jo makan itu adolah urang tuo renta atau urang sakik nan ka mungkin cegak. Itu rumusnyo dulu. Jan mantang-mantang awak pitih, babali je kasado e. Beko puaso babali, ko sumbayang lo bisa babali sudah tu lai. Lah, jadi, kalau seandainyo awak alun mambayia puaso lai, ha, bayialah nan haid, nan nifas. Etonglah kabanyakannyo lah, bara lamo e. Tu baa magaknyo, manga awak nak ganti tu nyo. Manga, oh, kalau awak, yo, bayialah. Etong e kini kan takah tu rumus, ambo salalu maingek niko, iko manuruik mazhab Syafi'i, iko paralu disosiasian. Partamo, anggaplah wanita haid itu umua 15 tahun. Kini umua awak lah 50. 50 dikurang 15, bara? 35 tahun. Wak etongnyo dulu di lua baranak jo manyusui ko. Ah, wak etongnyo yang haid je dulu. 35 dikali 5 bara? 175. 175 hari. 175 hari tu bara bulan tu? 6 bulan. Ah, puasolah 6 bulan tadi lu. Itu di lua baranak tu. Apo lai satiok bulan puaso baranak je karajo tadi. Sabulannyo tadi. Ah, 10 tahun lah, lah bara lah banyak tu. Iyo, utang ko sasabuik utang banyak, utang banyak, tapi dak bayia dah tu, mamuah ka lansai. Sasabuik utang banyak, utang banyak tadi, iyo dibayia. Ah, diansa-ansua. Ya, utang ko yo diansua. Mangkonyo, kalau awak, beko akan takait beko. Lah, jadi kalau seandainyo awak mambayia mangkada puaso awak tu, yo dikada dijaleh lo niaik e. Kalau walaupun contoh awak hari Kamis, hari Jumat, ko puaso sunaik e rajin, utangnyo lupo. Nah, wajib dibayia dulu. Utang. Jadi, nan puaso ko tetap manjadi utang di awak. Lah, jadi kalau seandainyo ndak dibayia tu ndak lansai, ndak lunas ado. Tu yo banyak tu, agak lai. Jangan heboh juo. Banyak lai. Lah, asai lah, jadi ninduak lah. Itulah kalabiahnyo laki-laki ko. Ha, mangko, jadi kalau ado urang mangecekan, nyo kan ado lo mangecekan. Urang padusi banyak masuak di narako je. Bisa jadi salah satu adalah utang ko adalah babayia lai. Tu baa agak lah nyo, asal balaki bana dia nyo. Ah, jadi kalau banyak anak, banyak lo pahalo e. Dapek anak awak anak soleh, didoanyo je awak taruih, awak ngarti tu. Ah, tapi walaupun anak soleh mandoaan awak, pi puaso awak lo ndak bayia, ndak cukuik lo doh utang tu, utang pribadi awak. Nan doa anak yang soleh tu adalah bonus e di awak tu. Pi nan kewajiban awak, itu tetap harus awak penuhi. Ya. Jadi, kalau lai banak jo awak, saling balaki, nah, baa lah. Kau kan itu banak sorang, ya. Itu Maryam tu banak surang, ya. Nyo kan ado lo viral patang ko. Nyo ndak ado balaki ko, dah manganduang surang je, cek. Heboh lo urang dia tatanyo, di ma lo bisa manganduang surang kalau ndak balaki? Ah, laki yo mungkin laki entah sindi di ma lo jaleh mungkin lai. Wa farduhu as-saumi niyatun bil qalbi. Fardu puaso tu adolah niat dengan hati. Jadi, kalau awak ka puaso, memang itu wajib di awak mambaco niaik. Alah. Itu ndak baa doh irama. Jadi, nan puaso awak, wajib di awak mambaco niaik. Jadi, ado hadis Nabi banyak di dalam kitab-kitab hadis tu salalu mandudukan partamo tu, "Innamal a'malu binniyat." Mungkin lapa doh hadis tu. Jadi, satiok karajo ko kan tagantuang kapado niaik, tamasuak puaso. Bahkan itu manjadi fardu di awak tu, wajib awak, kok ka puaso awak baco niaik. Niaik e adolah dengan hati dan tidak disyaratkan melafazkannyo, tetapi disunatkan. Nah, fardu dari puaso tu, yang partamonyo adolah baniaik. Tidak disyaratkan malafazkannyo. Nyo niaik ko kan dengan hati. Oh, kalau nan syarat ko, nyo harus terpenuhi. Kalau ndak terpenuhi, ndak sah doh. Tetapi di dalam mambaco niaik, ndak parlu bana awak lafazkan doh, tetapi disunatkan. Nah, mangko awak salalu mambaco, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhana hadhihi sanat. Itu namonyo disunatkan. Niaik tu dalam ati awak, awak baniaik dalam ati awak nyo, ndak didanga, tadanga dek talingo awak surang. Lah, beko, nyo agamo ko ndak mambebani doh, ndak dolo disyaratkan malafazkannyo doh. Tetapi, kalau awak malafazkannyo sunaik. Nah, lah duduak paham tu, eh? Nah, itu tentang awak fardu dari puaso nan partamo. Dan tidak memadai dan tidak cukup dengan makan sahur, tu lah baniaik awak indak. Awak lah makan sahur kini ko, awak anggap baco niaik sakali. Tidak. Ndak dolo hubungan makan sahur jo niaik doh, kalau seandainyo awak ndak baniaik. Baa tu Ngku, awak kan lah makan sahur mah. Makan sahur kan makan. Kan ndak baniaik. Ndak mamadai tu doh, belum dianggap berniat kalau seandainyo mantang-mantang awak lah makan sahur. Nan sahur ko kan disuruah, "Bersahurlah kamu," karena di dalam sahur itu ada berkah. "Tasaharu fa inna fis sahuri barakah." Awak mamakan sahur itu, itu adalah berkah. Tapi bukan berarti sudah terwakili niat awak dengan makan sahur. Alun. Tetap awak baniat dalam ati awak. Mangko guru-guru awak, urang tuo-tuo awak, katiko salat tarawih tu, alah nyo pandu dulu. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadana hadhihi sanati fardan alayya lillahi ta'ala. Lah dibaco sakali. Itu adolah manganaan ka awak bahwa bisuak pagi awak akan bapuaso. Kamudian baitu pulo, walaupun nyo sangajo bana makan sahur ko adolah supayo kuaik nyo puaso. Nyo makan sahur, supayo kuaik nyo puaso. Tapi kalau ndak ado niat, ambo bisuak pagi ka puaso, ndak ado basabuik doa puaso, ndak basabuik doh, tidak mamadai. Walaupun nyo makan sahur banyak. Tamasuak juo jaleh tidaklah mamadai, walaupun nyo ndak makan-makan. Ndak makan doh, ndak ado nyo malakukan mambatalkan puaso doh. Contohnyo dalam sahari yo, Pak. Ndak ado nyo mamakan, ndak ado nyo mambatalkan puaso itu tadi doh. Tapi ndak terkhatar di dalam hati nyo doh, bahwa nyo baniat puaso doh. Tidak memadai. Ndak makan-makan je awak sahari ka. Tapi awak ndak ado mambaco niat doh. Maka itu belum dianggap terwakili niat itu doh. Nah, kuanyo tantang niat, ni karajo ko sado di niat tak? Ndak ado niat, ndak ado nilai. Baa model eh? Misalnyo urang kan, alah nampak hilal tu di pemerintah. Nah, bisa puaso lai. Tapi itu sajo tak, kan ndak, maksudnyo, kan lah taniat di ati sabananyo. Nah, lah. Intinyo lah takah tu je tu lah, samo pokok lah tiap awak bisuak puaso. Kini kan puaso lah puaso Ramadan. Lah, malam hari ni lah terwakili tu. Ndak usah dilapas bana. Tapi kan awak lah dituntun dek anu awak. Ado model lafaz eh. Awak baco dalam ati, lafaz eh lah ado, tapi tidak diucapkan secara jahar doh. Tapi ucap dalam ati awak. Alah, lah niat awak sakali tu. Oh, ndak bisa, betul. Wak lanjiang kaji awak. Ndak buliah, beko mamang ado di siko. Jadi, yang niat itu adalah fardunya likulli yaumin, bagi satiok ari. Ciek puaso, ciek niat eh. Jadi, niat awak tu adolah satiap hari. Ko menurut mazhab Syafi'i. Menurut mazhab Syafi'i, kalau awak baniat, niat puaso, niat eh satiap hari. Samo awak niat sambayang zuhur, sambayang kan samo aja samo zuhur tu mah. Awak sambayang zuhur salamo-lamonyo. Indak. Jadi, jaleh-jaleh. Jadi, niatnyo adalah satiap hari. Ha, dilanjutkan. Pas bana pertanyaan. Falau nawa awwala lailatin min Ramadana sauma jami'ihi lam yakfi li ghairil yaumil awwal. Jikalau seseorang berniat di awal malam dari Ramadan akan puasa semuanya, lam yakfi li ghairil yaumil awwal. Tidak memadai untuk semua hari kecuali hanya dapat hari yang pertama. Awak baniat kini, ambo baniat puaso bisuak pagi untuak salamo Ramadan. Nan hari kaduo, katigo, kaampek ndak terwakili doh. Hari nan partamo dapek. Hanya hari yang partamo nilai niat itu nyo. Lah, jadi borong-borong ye. Nah, jadi kau main borong ye, kau main praktis ye, kau nan niat ko adalah likulli yaumin, satiok hari. Jadi mangko eh, kalau ambo mamandu tarawih salalu mambaco. Awak baniat lu, bisuak awak ka puaso, nawaitu shauma ghadin, itulah tapasang dalam ati awak niat sakali. Karano niat iko adalah fardu eh. Lah, jan sampai ditinggaan. Kalau ado ditinggaan, ndak sah puaso awak. Qala Syekhuna, jadi kalau menurut mazhab Imam Malik, kalau Imam Malik macam ko Imam Maliki, nyo bisa aja dapek dek nyo niat tu tadi. Kalau seandainyo lupo nyo, contohnyo baniat ka salamo e, lupo nyo hari berikutnyo baniat, lah terwakili di dalam niat yang global tadi, menurut mazhab Maliki. Nyo berniat global ko, berniat secara keseluruhan. Tapi nyo baniaik jo per hari, per hari. Kok nyampang ado lupo, di situ nyo akan dapek jo terwakili dalam niaik global tadi, menurut mazhab Maliki. Bukan mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i pengennyo satiok ari. Lalu kemudian, seperti apabila, apa, kama tusannu lahu, sebagaimana pula disunatkan di awal puasa pada permulaan hari, jika dia lupa, maka dapat pula nilai puasanya di sisi Abu Hanifah. Nah, kalau menurut Abu Hanifah, kalau nyo lai baniaik lo di hari yang pertamo tu, kalau nyo lupo, baniaiknyo di awal permulaan hari, subuah. Kalau nyo lah lupo nyo tu, berarti lah terwakili pulo niaiknyo tadi katiko diambiak global menurut Imam Abu Hanifah. Abu Hanifah, Imam Hanafi samo Maliki itu memberi ruang paralu lo global kalau seandainyo beko nyampang kok lupo. Lah tabeda, ya. Jadi, nan mazhab Syafi'i itu difardukannyo adolah di satiok malam Ramadan. Kalau nyo pakai global, ndak memadai doh. Nan dapek dek hanyo hari partamo pado saatnyo baniaik. Itu duduak tagak e kaji awak. Dijelaskan di siko, yang pasti jiko orang yang taklid kepada Abu Hanifah saja, taklid kepada Imam Maliki saja, yang kemudian mereka terwakili dengan niat yang global tu tadi. Dan awak indak buliah mempercampur adukan iktikad awak dengan imam-imam yang lain, kalau seandainyo awak lah mamiliah Imam Syafi'i. Iko dikatokan di siko, ndak ambo mangecekan doh, wa wadihun anna mahallahu inqalada. Jadi telah nyata bagi orang yang hanya mengikuti kalau Abu Hanifah, Abu Hanifah je kasadoe. Maliki, Maliki je kasadoe. Syafi'i, Syafi'i je kasadoe. Iko nan menurut mazhab Syafi'i, iko menurut Maliki, dan iko menurut Hanafi. Lah, nyo beko kalau nan Syafi'i, pakaro fidyah tu tadi ado lo duduak tagak. Nah, nan kini mambaco adolah Syafi'i. Wa syurita li fardhihi as-saumi walau nadhran au kafaratan au sama istisqa. Disyaratkan juga bagi fardunya puasa, apakah nazar, apakah kafarah, atau puasa istisqa, atau disyaratkan, yaitunyo mambaco niatnyo di malam hari. Kalau seandainyo awak ka mambaco niat, tu yo di malam hari awak baniaik. Kalau puaso wajib, puaso seperti itu, puaso nazar, puaso kafarah. Kafarah tu kan dando. Jadi siang, apak-apak, ibu-ibu, di siang Ramadan karajo je, kresek-pesek je siang Ramadan, bah, anu, akan dando kafarat puaso 60 hari atau 2 bulan baturuik-turuik. Itu kalau awak mambaco anu ni, yo disyaratkan di malam hari. Takah mah disyaratkan awak baniaik puaso Ramadan itu adolah di malam hari. Puaso wajib. Di ma bilo malam tu tu? Malam tu adolah antaro tenggelamnyo matahari dan terbitnyo pajar. Walaupun nan puaso tu adolah anak baru gadang, tetap inyo berniatnyo tu di malam hari. Mulai dari tenggelamnyo matahari, sudah magrib, sampai menjelang fajar. Itu yang definisi malam. Nyo di awak kan ado lo, nawaitu sauma ghadin, sangajo aku puaso bisuak pagi. Bilo bisuak pagi, lah awak je lah sauk mambaco niat tu lah jam 4, contoh. Itulah hari bisuak ciek lai namo tu lai. Itu kan menurut logika bahasa awak. Dijalehan di siko, definisi malam di siko tu adolah antaro tenggelamnyo matahari sampai terbitnyo fajar. Dulu kan ado jo urang berdebat, "Manga nawaitu sauma ghadin?" Berarti cocok mambaco tu jam 8 atau sampai jam 12. Karano versi awak, kalau lah lewat jam 12, itu tanggalnyo kan lah babeda namo itu. Kan takato di awak ndak? Kalau lah tanggal babeda, kecek, bisuak pagi, kini kan lah pagi ko. Bisuak pagi tu bisuak ciek lai tu. Ah, ko duduak tagak, eh. Definisi pagi di siko adalah, definisi malam di siko adalah mulai dari magrib sampai manjalang fajar. Bisuak pagi adalah setelah subuah awak, tu lah namo pagi namo itu. Ye, lah paham ya? Itu terkait dengan disyaratkannya membacakan niat itu di malam hari. Nah, kalau seandainya seseorang ragu apakah niatnya itu sudah ada sebelum fajar atau belum, tidak sah puaso. Nyo cak ragu, eh. Lah tabaco ndak niat awak tadi, eh, sebelum fajar atau sesudah fajar? Iko hari ko lah anu ko, fajar ko lah tibo, lah baco ndak niat tadi sebelum fajar atau sesudah fajar ko? Tu tidak memadai tu. Karano untuak awak puaso Ramadan atau puaso wajib ko adalah awak bapikianyo tu niatnyo adalah di malamnyo. Kalau lah terbit fajar, awak baru takana dek awak lah. Lah puaso ndak, lah baco ndak niat awak tu alun? Ko fajar lah terbit ko. Kan ragu awak tu lah baco atau alun. Berarti di siko, di dalam kaedah usulnyo, sesungguhnya dasarnya, kalau manyabuiknyo apakah telah terjatuh niat ko tadi, telah terjadi niat ko, atau telah dibaco niat ko sebelum fajar atau tidak, karena asal dasar dari niat itu tadi adalah harusnyo niat itu dibacakan malam. Tapi kini awak bapikia ragunyo katiko fajar, nyo kalau seandainya ragu, alah baniaik awak atau alun. Iko, apo ke? Niat awak ko setelah fajar atau belum? Atau babeda tu? Ragu awak alah baniaik atau alun. Iko alah fajar atau alun? Babeda hukumnyo. Jadi, dalam awak manduduakan apokoh niat awak tu tadi terjatuh pada malam hari atau tidak. Asumsinyo di dalam puaso wajib awak, itu niat itu dibacakan pada malam hari. Berarti, nan awak baniaik awak kalau untuak puaso sunaik, babeda dengan puaso wajib. Ka puaso niaik sunaik awak, kini hari Sanayan. Takana aja dek awak nan ndak puaso sunaik awak. Ndak ado masalah doh. Alah baniaik je awak sakali. Awak lah puaso nan ndak puaso sunaik awak. Tapi kalau nan puaso fardu, yo basangajo bana. Baniaik bana. Dari malam itu lah bapasang niaik. Lah, itu kaji awak tentang masalah niaik. Jadi, mangkonyo bagi apak-apak, ibu-ibu, mangko satiok malam supayo awak jan lupo, mangko bacolah niaik. Sasudah ambo sabalum tarawih tu, baco dulu, nawaitu shauma ghadin, baru shallu shalatat tarawih jami'an rahimakumullah. Itu supayo baa, supayo ndak takana dek awak niaik awak beko. Iduiknyo TV tu, TV tu lah dikananyo awak sakali tu mah. Lah di TV tu lah dibaconyo, dituntunnyo awak mambaco niaik. Tu ya, bara kajiannyo tu. Kaji awak nan wajib puaso, kemudian fardu puaso tentang niaik. Kaji niaik je lah harus duduak dek tu. Niat. Syarat yang pertamonyo adalah dibacakan di malam hari. Nah, itulah dulu kiro-kiro kajian subuah awak pado pagi kini. Semoga bisa manjadi panduan dek awak dalam melaksanakan amal puaso awak. Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.